Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur monggo kita unjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya sehingga wonten ing enjang menika alhamdulillah kita sampun mlebet wonten tanggal 23 napa kawan likur Syawal selikur nggih 23 nggih 23 Syawal. Kalau wau sampun dipun aturaken sing dereng nambahi 3 dosane Ramadan kala wingi dengan 6 hari di bulan Syawal, monggo tesih wonten kesempatan. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah yang selalu kita harapkan syafaatnya, terlebih syafaatul uzma beliau nanti di hari akhir. Mugi-mugi kita sedaya dipun berikan hak oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan syafaat dari beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya menyampaikan sirah nabawiyah atau melanjutkan materi yang sudah kita sampaikan di pertemuan yang lalu-lalu, setunggal dalam badhe matur la halal bihalal, kita sudah halal nggih Bapak Ibu nggih. Sudah yakunu halalan bainana ngoten nggih. Kita sudah halal, padha halale, padha ridhone, padha ikhlase ngoten. Insyaallah ngoten. Dan monggo dipun biasaaken misalipun wonten napa-napa mboten sah nunggu Syawal. Nggih, mboten sah nunggu Syawal, mungkin nek nunggu Syawal kesuwen, engko lali ngoten nggih. Kelalen akhirnya mboten siap nyuwun pangapura ngoten. Dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala fa'fu anhum wastaghfir lahum. Ya, segera untuk meminta maaf dan segera untuk memberikan maaf niku penting ngoten. Ya mungkin seremonialnya ngoten nggih, untuk kesannya dan seterusnya di bulan Syawal menika sae ngoten. Tetapi ketika kita punya masalah dengan orang lain, sebisa mungkin untuk segera diselesaikan kapanpun niku. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, niki kaitannya dengan proses ngaji ngeten niki. Proses ngaji ngeten niki nggih. Kemarin sekitar hari Jumat yang lalu itu saya mendengarkan ada seseorang nggih. Saya tidak usah menyebutkan itu di mana tempatnya, tetapi ini perlu untuk saya sebarluaskan. Ketika Jumat kemarin saya mendengar bahwa
intinya pun ngeten, banyak saat ini kajian-kajian niki kula nekokne ngoten nggih, nekokne sing ngomong nek Jumat ngoten. Banyak saat ini kajian-kajian ataupun juga pengajian biasa yang diikuti oleh banyak orang ataupun sedikit itu diawali awalnya dengan membaca Al-Fatihah. Ini tidak ada tuntunannya dari Rasulullah. Demikian juga diakhiri dengan Al-Fatihah. Ini juga tidak ada dasarnya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah mulanya nopo kula denger niku terus kula sebarane teng jenengan. Mboten kok terus kemudian kalau mau kita membaca Al-Fatihah niku mboten enten dasare dari Rasulullah ngoten lho. Sing ngomong ngoten niku lho sing mboten enten dasare dari Rasulullah. Milanipun napa nek panjenengan ketika mau mengawali pengajian injang ngeten iki sudah membaca Al-Fatihah, bahkan dulu sudah disampaikan juga napa dengan membaca surat Al-Kahfi awal niku, maka kalau kemudian ini sudah panjenengan lakukan, monggo jenengan lanjutkan. Betul lho. Mboten kok terus kemudian ora oleh ngoten mboten. Niki mumpung dereng, ngoten nggih, mumpung dereng mengke jenengan jangan-jangan nggih mireng. Ngoten nggih, jangan-jangan nggih mireng terus mungkin jenengan protes teng pengurusnya kajian. Enggak usah ada Fatihah, Pak. Lah ini ada enggak boleh kok. Malah kacau ngoten nggih. Daripada niki jenengan mireng riyin, mending kula aturne sakniki. Nek panjenengan ngawali dengan Al-Fatihah, monggo silahkan itu. Ngoten nggih, silahkan itu. Dalilnya jelas bahwa di dalam Al-Fatihah itu ada doa, dan ketika kita memulai sesuatu niku kan nggih nyuwun donga, digantungne harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Teng sinten melih? Kepada siapa lagi kita menggantungkan harapan dan doa kita kalau bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kalau kemudian ditutup dengan Al-Fatihah lagi kan nggih juga sama. Sopo ngerti apa yang kita dapatkan selama kajian itu menjadi nopo, kemudian memotivasi kita biar kemudian betul-betul tertancap dalam dada kita, di dalam jiwa kita, akhirnya itu terbawa dalam kehidupan kita, kemudian diwacane Al-Fatihah niku nggih sae. Ngoten. Adapun kalau kemudian setelah kajian kita biasa membaca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta napa niku? Wa atubu ilaik nggih, doa kafaratul majelis niku adalah untuk hal-hal kaitane napa mawon sing mungkin enten sesuatu kirang sae selama kita lenggah niki ben diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ibu-ibu kalau mau pas ketika lenggah kalih tanggane lenggah niku lho. Pas ketika pengajian ngeten iki nyikut tanggane, Mbak, deloken kae lho, ngoten iki. Deloken kae lho niku enten sing dugi. Terus kemudian, lah iya, mosok bajune ngono. Nah, ngoten iki. Lah ngeten iki kan terus kemudian enten bercak noda kesalahan loh kita. Jadi nggih kita nglakoni sae wong ibadah kok. Enjing niki panjenengan ibadah ngaji kok ngoten iki. Ning kadang kan enten bercak kesalahan. Lah ngeten niki kemudian kita istighfari, kita napa niku kita ndonga doa kafaratul majelis. Kafarah niku artine penebus. Majelis niku duduk, penebus ketika kita duduk. Nek menapa wonten napa-napa, kalau seandainya ada apa-apa di dalam majelis kita, semoga diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian didongoni ngangge donga kafaratul majelis. Ngoten. Jelas nggih Bapak Ibu? Nggih, tetese kebiasaan ingkang sampun panjenengan lakukan selama ini diawali dengan membaca Al-Fatihah, terus kemudian kadang juga ditambahi dengan doa apa nama?
surat Al-Kahfi awal niku monggo dilanjutkan. Kalau dalilnya surat Al-Kahfi, kenapa kok membaca surat Al-Kahfi? Ngopo kok enggak Al-Baqarah? Kesuwen. Al-Baqarah 3 juz ngoten nggih. Al-Kahfi ngopo kok cuma sampai segitu? Niku enten sabab musababnya, wonten dalil hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang hafal dan menjaga awal surat Al-Kahfi nanti insya Allah akan dijaga juga oleh Allah dari fitnahnya Dajjal di akhir zaman. Ngoten. Sakniki wak dhewe kan pun enten akhir zaman. Ngoten nggih. Makane napa kemudian dibentengi dengan itu, ngoten nggih. Eleh engko kaya ngono mosok iso bentengi, ngoten nggih. Nek jenengan tesih ngoten niku lha niku ngati-ati. Kudu kek ndang rawuh utawi sowan teng takmir masjid terus Pak ngapunten kula nyuwun dipun syahadataken malih Pak. Ngoten nggih. Kudune ngoten. Nggih, niku nek tesih ngoten lho, tesih alah apa ya iya mengko ngono wacan ngono wae. Alhamdulillahilladzi muskur ngono wae lah. Apa mosok iso bentengi dajal barang. Nah nek ngoten niku nggih niku mau perlu jenengan matur teng takmir masjid ngapunten Pak kula nyuwun dipun syahadataken ngoten nggih. Nek perlu napa teng KUA ngoten nggih. Niku lapor nggih, lapor diri untuk syahadat lagi ngoten nggih. Jadi karena itu memang ayat Al-Qur'an ngoten nggih. Ayat Al-Qur'an dikapak-kapakno ngoten nggih. Bagaimanapun juga ayat Al-Qur'an itu tetap enten rahasianya dan itu di luar batas nalar kemampuan kita. Ngoten. Benten kalau yang lainnya bacaan-bacaan yang lainnya berbeda. Ngoten. Niku. Kemudian kita lanjutkan Sirah Nabawiyah. Kemarin sudah kita sampaikan terkait dengan masuk kepada Khulafaur Rasyidin atau napa nggih sahabat-sahabat pilihannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kemudian meneruskan estafet kepemimpinan Islam ketika itu. Yang pertama panjenengan sedaya sampun pirsa Khulafaur Rasyidin niku jumlahipun wonten sekawan. Nggih, jumlahipun wonten sekawan. Sepindah Abu Bakar As-Siddiq, yang kedua Umar bin Khattab, yang ketiga Utsman bin Affan, yang keempat Ali bin Abi Thalib. Dan keempat-empatnya niki selain memang sahabat seniornya Rasulullah, niki juga punya hubungan kekerabatan yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dekat sekali dengan Rasulullah. Contoh Abu Bakar As-Siddiq niki selain sahabat senior yang paling dekat dengan Rasulullah, beliau juga moro sepai Rasulullah. Umar bin Khattab niki selain sahabat seniornya Rasulullah, niki juga putu mantune Rasulullah. Putu mantu, beksa putu mantu nggih, ngepek putune Rasulullah. Niki Umar bin Khattab. Utsman bin Affan niki selain juga sahabat senior yang dekat dengan Rasulullah, dia juga menantunya Rasulullah 2 kali. Nggih. 2 kali, dados mbake meninggal kemudian ngepek adike, ngoten. Berarti kan mantu 2 kali. Niku Umar bin Khattab. Ali bin Abi Thalib niki dulur, nggih. Saudara sak mbah. Nggih. Saudara tunggal mbah. Kemudian juga dados mantune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Niku nama sahabat, 4 sahabat itu, dan semuanya adalah pemimpin. Semuanya adalah pemimpin di Madinah ketika niku ataupun di beberapa kota di sekitaran Madinah. Niku sedaya 4 niku adalah pemimpin agama, nggih pemimpin
negara atau pemerintahan. Yang menjadi titik poin kita adalah setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak akan ada, tidak akan ada seorang pemimpin sing mumpuni merantasi sedaya dua hal niki, nggih agamane nggih pemerintahane niku mboten mungkin saged selain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, niku mboten mungkin. Maka tidak mungkin kemudian kita menuntut Khulafaur Rasyidin, atau mungkin panjenengan mungkin sampun mireng kisahipun, atau mungkin panjenengan membaca kisahipun Khulafaur Rasyidin, panjenengan terus kemudian rodok mboten patos percaya, mosok pemimpinnya kok ngene, mosok sahabatnya Rasulullah kok ngene. Maka yang panjenengan jadikan rumus adalah bagaimanapun juga setelah Rasulullah atau selain Rasulullah tidak mungkin akan ada pemimpin sing memenuhi dua kriteria niki, satu orang niku tidak mungkin akan ada. Agamane nggih apik, terus pemerintahane nggih suwai, niku mboten mungkin saged. Mboten mungkin enten. Niku mboten mungkin enten. Mesti akan ada celah-celahnya. Mesti akan ada celahnya. Misalnya kok agamane sae, mungkin pemerintahannya nggih mboten patos pecus ngoten nggih. Rada bermasalah ngoten nggih. Bisa jadi napa mungkin mboten patos saged merintah, mboten patos saged memimpin dengan baik. Demikian juga pemimpin yang baik, pemerintahannya baik dan seterusnya, tetapi ternyata agamane nggih kurang dan seterusnya. Memang nggih ngoten niku. Mboten saged terus kemudian kita ideal, terus kemudian yang kita contoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk dalam hal ini loh nggih, untuk dalam hal ini terus kemudian kudu kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mboten saged. Tidak mungkin akan bisa. Ngoten niku. Milonipun kemudian di berbagai macam negara dengan berbagai bentuknya negara, ngoten nggih, selalu akan ada pemimpin itu, kemudian ada bagian lain yang mengurusi masalah-masalah tertentu. Sejak kapan itu? Sejak zamannya Utsman bin Affan. Ngoten nggih. Zaman Rasulullah semua memusat kepada Rasulullah. Ada apapun semuanya kembali kepada Rasulullah. Dan yuswa Rasulullah ketika itu, usia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah 54 tahun. 54 tahun ke sana sampai 63 tahun niku Rasulullah. Apapun masalahnya, entah niku masalah dunya, entah itu masalah-masalah kepemerintahan ataupun masalah-masalah agama, semuanya kembali kepada Rasulullah, dan Rasulullah mampu menyelesaikan niku merantasi sedaya. Zaman Abu Bakar As-Siddiq nggih ngoten. Nggih sama, semuanya memusat kepada Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi ternyata ada celah-celah di mana Abu Bakar As-Siddiq niku nggih boten saged merantasi. Milonipun kemudian Abu Bakar As-Siddiq hanya beberapa saat menjadi pemimpin ketika niku. Dilanjutkan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab pun juga seperti itu. Ngoten. Nek panjenengan maos di beberapa tulisan-tulisan niki kaitanipun dengan biografi Khulafaur Rasyidin niku sudah banyak yang menulis di website sudah banyak sekali. Mesti akan ada celah di mana napa gaya pemerintahan mereka niku berbeda.
nek masalah agamane tiang sekawan niku piyantun sekawan niku enggak perlu untuk dipertanyakan. Tidak perlu untuk dipertanyakan. Kealimannya, kesolehannya, ibadahnya niku pun boten sah dipertanyakan. Tetapi mungkin dalam hal gaya memerintah mereka beliau berempat niku mungkin ada kekurangan di sana di sini. Betul. Abu Bakar As-Siddiq niku dipilih oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lebih tepatnya karena orang yang sudah dipercaya oleh Rasulullah sejak Rasulullah masih hidup. Sejak Rasulullah masih hidup, Abu Bakar niku adalah orang yang dipercaya untuk memimpin dan ganteni Rasulullah. Maka kemudian dijadikan penerus Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena napa nggih istilahipun banjeli, perso banjeli nggih ganteni, ngoten nggih ganteni. Karena banjeli maka kemudian tidak disebut sebagai imam, tidak disebut sebagai amir, tetapi disebut sebagai khalifah. Khalifah niku artose adalah pembanjel. Perso pembanjel nih. Mboten ganjel, nek ganjel niku lak mobil diganjel. Pembanjel niku pengganti. Ora nek iki ya wis iki wae ngoten nggih. Ngoten niku lho nggih. Perso nggih. Nah, ngoten. Nggih, pun jelas ngoten niku. Ora nek banyu ya wis tayamum wae, ora nek banyu kok ngoten nggih. Dados napa posisinya debu niku adalah pembanjel daripada air. Sama dengan posisinya Abu Bakar As-Siddiq niku nggih, posisinya adalah pembanjel pengganti. Lah wong piye? Wong Rasulullah wis ora nek kok. Wong Muhammad wis ora nek ya wis iki wae ngoten niku Abu Bakar As-Siddiq. Milanipun napa belum terkenal di zamannya Abu Bakar As-Siddiq niku dengan sebutan Amirul Mukminin, ngoten niku dereng terkenal. Terkenalnya adalah khalifah. Khalifah kenapa? Kalau banjele Rasulullah kae ngoten. Banjele Rasulullah Abu Bakar As-Siddiq. Ngoten niku. Berarti napa nek disebut khalifah nggih enten sosok yang digantikan. Siapa yang digantikan? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ning dikapal-kapakno jenenge pembanjel niku kan nggih mboten berfungsi seperti fungsinya sing dibanjeli. Niku sudah pasti niku, logikanya ngoten. Mboten mungkin terus kemudian banyu kali lebu jenengan wudu kali tayamum terus kemudian resike jenengan sami antarane tayamum kalih wudu terus kemudian resike padha niku nggih mboten saged. Mesti tetep jenengan luwih pede nek ngangge toya. Ngoten niku. Tidak ada tali akar pun jadi napa? Tidak ada rotan akar pun jadi. Rotan dengan akar fungsinya nggih tetep benten. Cara kuat-kuatan nggih tetep kuat rotan. Ning rotan ora nek lha ya terus piye? Akhirnya jadilah ngangge akar. Sama seperti itu. Maka Abu Bakar As-Siddiq juga demikian. Maka panjenengan boten kita semuanya tidak boleh kemudian mengurangi rasa rasa memuliakannya kita, tidak boleh mengurangi rasa menghargainya kita, memuliakannya kita kepada Khulafaur Rasyidin, kepada 4 orang pemimpin ini, goro-goro enten masalah dalam hal pemerintahan. Itu poin penting. Karena mungkin nanti akan ada corak kepemimpinannya yang berbeda-beda. Enten sing Khulafaur Rasyidin atau khalifah sing kuwabeh menteri dan gubernur itu diambil dari saudara-saudaranya. Pokoknya nek dulurku tak gawe, nek ora dulurku enggak, ngoten niku. Yang sekali lagi niku adalah corak kepemimpinan. Nggih, corak kepemimpinan, ngoten niku. Tapi memang dulur sing mampu
Mboten dulur ora cetha didadekne nang mboten niku mboten. Nggih, lha niku benten nah niku. Nah, wis dulur ra cetha ngene ini mboten. Nek niku mboten boleh. Nek niku enten khalifah sing memang milih saudara-saudaranya. Nek mboten saudarane mboten didadekne ngoten niku. Tapi sekali lagi bentuk seperti ini atau corak pemerintahan seperti ini ampun mengurangi rasa menghormati kita, mengagungkannya kita kepada khalifah-khalifahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar As-Siddiq dados khalifah yang pertama. Kemudian sejak awal menjadi khalifah sudah ada intrik politiknya di situ. Karena nopo Abu Bakar As-Siddiq niku golongannya muhajirin. Muhajirin niku pendatang. Aslinya Mekah. Pindah ke Madinah. Abu Bakar. Tiang sing pribumi Mekah niku sudah punya calon. Sing ganti Rasulullah ya aja muhajirin no. Sing ganti Rasulullah ya Ansor. Ansor kan pribumi. Mosok sing ganti Rasulullah muhajirin. Pun akhirnya nopo? Dan itu Rasulullah masih belum dimakamkan. Rasulullah ketika itu masih belum dimakamkan. Belum dimakamkan sudah ada muncul seperti itu. Maka kemudian terkenallah dengan istilah Thaqifah Bani Sa'diyah. Enten sebuah tragedi, enten sebuah musyawarah sing rodok napa nggih? Rodok kenceng ngoten nggih. Niku di sebuah tempat namanya rumahnya Bani Sa'diyah. Dados Bani Sa'diyah niku duwe nek cara wong Wonogiri ngoten mungkin nggih duwe joglo ngoten nggih. Duwe joglo teng mriku niku kumpul kapan dan sinten sing neruskan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada golongan yang ketiga selain muhajirin. Ada golongan yang kedua niku adalah mengajukan orang-orang Ansor atau orang-orang pribumi. Ada kelompok ketiga nih, oh enggak, ya jangan muhajirin, ya jangan Ansor. Kita nggak usah membeda-bedakan antara muhajirin dan Ansor. Tapi yang meneruskan Rasulullah itu ya anaknya Rasulullah lah, mosok bukan putra nih. Akhirnya golongan ketiga ini mengajukan kandidat Ali bin Abi Thalib. Soalnya Ali bin Abi Thalib putrane Rasulullah, putra mantu. Akhirnya nopo tiga koalisi ngoten ya, tiga kelompok ini kemudian berembuk di niku wau, di tempat itu tadi. Terus kemudian diselesaikanlah semuanya dengan kalimatnya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, garwanipun Rasulullah. Aisyah datang ke situ kemudian matur bahwa yang menjadi pengganti Rasulullah setunggal mboten ngoten. Yang pertama adalah Rasulullah dimakamkan di tempat di mana beliau sedo. Karena saat itu masih bingung Rasulullah dimakamne ning endi? Dibalekne ning Mekah apa ning Madinah? Nek ning Madinah ning endi? Ngoten iki. Niku masih napa nggih? Masih di musyawarahkan. Aisyah keluar, Aisyah ngendikan Rasulullah dimakamkan di tempat beliau dipanggil oleh Allah. Yang kedua, yang menggantikan Rasulullah adalah orang yang diberikan izin oleh Allah, oleh Rasulullah untuk ngimami sholat saat Rasulullah masih ada. Pun ngoten niku tok ngendikane. Akhirnya meneng sedaya dan akhirnya nopo semuanya tertuju kepada Abu Bakar As-Siddiq karena orang satu-satunya yang boleh ngimami saat Rasulullah masih ada di subuh. Nggih, kalau men sampun kula aturaken di salat subuh nika adalah Abu Bakar As-Siddiq. Maka kemudian secara aklamasi Abu Bakar As-Siddiq dijadikan sebagai pembanjel Rasulullah.
disebut dengan khalifah. Nggih, disebut dengan khalifahnya Rasulullah karena napa enten sing mendahului sakniki digantikan dengan juniornya yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Setelah itu kemudian Abu Bakar As-Siddiq memimpin jalannya pemakamannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi tiga kelompok ini jenenge tiang nggih. Niku kan sedaya tiang to. Mboten enten wong telu kelompok niki terus enten sing malaikat ngoten mboten enten. Kabeh telu niki menungso sedaya. Niki enten bibit-bibit mboten sae, mboten pro ngoten iki. Mboten loyal kepada Abu Bakar As-Siddiq. Sing paling loyal niku hanya kelompok satu. Nggih. Kelompok satu niki muhajirin. Muhajirin niki merasa bahwa jagoku sing dadi. Ngoten niki. Soalnya napa muhajirin sing dijok ini kan Abu Bakar As-Siddiq. Sementara Ansor niki sebagian besar pro. Sebagian besar napa? Pro dengan Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi ada sebagian kecil yang kemudian masih nggowo-nggowo pribumine. Masa awak dhewe sing mimpin wong pendatang, kudu nabi meneh. Ini dan seterusnya. Ngoten iki. Kalau Rasulullah yang memimpin dulu tidak ada masalah karena di kapak-kapakno Muhammad itu adalah nabi. Ngoten iki. Lah, yang ketiga niki nggih sami, ada kelompok yang kecil yang ketiga niki dan di antara ketiga kelompok niki yang paling kecil memang yang ketiga niki. Yang ketiga niki punya nggih niku wau, punya kasak poso. Lah mosok udu ali ya. Padahal alinya sendiri niku mboten enten karep belas ngoten nggih. Ning karena napa? Mereka mengusung Ali, maka kemudian mereka mikir, mosok udu ali sing mimpin. Mosok udu ali. Nah, akhirnya niki berlanjut terus tiga kelompok niki berlanjut sampai akhirnya muncullah pertumpahan darah pertama dengan istilah perang Jamal. Nih, perang Jamal. Niku gara-gara niki mau telu niki. Niki gara-gara napa? Tiang antarane kelompok satu dengan kelompok kedua mboten pro. Ngoten nggih, mboten loyal. Sing kelompok ketiga belum punya kekuatan sama sekali. Nggih. Sampai akhirnya Abu Bakar As-Siddiq selesai memerintah digantikan dengan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku nggih tiyang muhajirin. Lah niku lho sing kelompok kedua niki cek ngintip-ingkit. Ih, kok muhajirin meneh to jane iki? Ngoten nggih. Muhajirin meneh to. Lah mosok di kita ini enggak ada yang mampu ngeten-ngeten. Nggih kaya wong Indonesia ngoten nggih. Nah, ngoten niku. Mosok pas di kita enggak ada yang mampu. Lah kok ya sing ngomong ngono kuwi maju. Nang KPU mriko ngoten nggih. Nah, niku. Jadi ya sama seperti itu. Maka kalau mau aturaken setelah Rasulullah, pemimpin setelah Rasulullah, intri politiknya mesti ada. Ponto, mesti ada. Mesti ada. Sampai sekarang misalnya panjenengan sebut-sebut presiden-presiden yang terkenal pinter-pinter, terkenal alim-alim, ngoten niku, terkenal sae-sae, mesti ada sisi hitamnya besar. Niku mesti ada. Sinten presiden sing terkenal sak donya, terkenal hebat ngoten jenengan sebut sinten? Mboten enten. Mboten enten. Nggih, alhamdulillah mboten enten. Kula mboten sah golek jawaban ngoten nggih. Tapi kula pun meneliti semua pemimpin-pemimpin, baik itu dalam bentuk kerajaan, dalam bentuk presidensil atau yang dipimpin oleh pemimpin raja atau dipimpin oleh presiden ataupun perdana menteri, sing terkenal ngoten niku mesti ada sisi negatifnya. Mungkin tidak terekspos saja. Tidak terekspos saja gitu. Terus
tidak ada yang bisa kemudian menandingi atau mungkin menyamai dengan apa yang dipimpin hasil kepemimpinan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak mungkin akan bisa. Maka kalau kemudian ini kita pahami, kalau kita kemudian enten pemimpin hari ini atau mungkin pemimpin yang akan datang atau pemimpin yang sudah lalu, pokok niku mboten Rasulullah kok duwe kelemahan niku wajar. Nggih, wajar. Ning kudu dielekne. Ngoten, memang kudu dielekne. Nek Rasulullah enggak perlu dielekne, wong sing ngelekne malaikat kok. Memang nggak perlu dieleni karena Rasulullah terjaga. Mboten mungkin terus kemudian perlu dieleni ngoten niku mboten perlu. Maka setelah Rasulullah memang perlu dieleni. Contoh Abu Bakar, kita fokus di Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq suatu ketika juga dieleni oleh anaknya sendiri. Tetapi anaknya bukan krono anaknya yaitu Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah niku putrane Abu Bakar As-Siddiq, tapi ngelekne bapake. Ning boten krana beliau itu jadi bapake, tetapi karena Aisyah adalah garwanipun Rasulullah. Niku dielekne Abu Bakar. Ngene, dielekne. Dan leh ngelekne itu bukan seperti ngelekne anak kepada bapaknya, bukan, tetapi oleh ngelekne seperti ibu mengelengne anake. Ngelengne anake karena bagaimanapun juga Aisyah adalah ummul mukminin, ibunya orang-orang mukmin. Aisyah ngelekne Abu Bakar As-Siddiq. Niku pernah terjadi ngoten niku. Dan itu juga sudah disampaikan oleh Aisyah radhiyallahu anha di dalam beberapa riwayat yang menyebutkan bahwa memang tidak akan ada pemimpin yang seideal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah kula rada sanksi kalau enten tiyang pemimpin terus kemudian mereferensinya pokoknya aku misalnya kula jago jadi pemimpin ngoten nggih. Terus kemudian kula ngomong, aku gaya pemerintahanku itu akan saya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah kula perlu disangsikan ngene iki. Mboten sah pilih kula. Nggih, mboten sah pilih kula. Soale napa? Terlalu jauh, ngoten lho nggih. Terlalu jauh. Terlalu jauh dan akhirnya napa? Mboten mungkin. Mulane napa? Mboten sah dipilih kula. Soale napa? Kula terlalu napa nggih? Nek tiyang Jawa nek nyebut ngaruwara. Ngoyowara. Ngoten nggih, terlalu ngoyowara. Nek kemudian referensinya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya memang bagus, tetapi kalau dalam hal ngeten iki, dalam hal kepemimpinan ngeten iki berat untuk menjadi satu orang dan mengurusi semua hal niku berat. Presiden Chechnya sakniki Ramzan Kadyrov niku seorang alim ahli tafsir, 30 juz Al-Quran hafal, ribuan hadis hafal. Beliau seorang jenderal, seorang jenderal, panglima jenderal. Ayahnya dulu juga seorang presiden. Beliau hidup dari kecil di pesantren, kemudian hidup di dunia kemiliteran, saat ini menjadi presiden. Tetapi beliau sehebat itu dalam hal kepemerintahan, beliau masih punya orang dekat yang selalu dimintai pertimbangan untuk memimpin negara Chechnya hari ini. Mboten saged terus kemudian Ramzan Kadyrov wong siji tok mikir kuwabeh selesai, mboten saged. Mboten saged. Cara uteke mboten nyampe ngoten nggih, mboten nyampe. Karena memang napa nggih terbatas. Beda dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak nggih, banyak. Misalnya kita sebut saja misalnya presiden pertama kita di Indonesia, Pak Soekarno. Seorang pemimpin yang begitu dielu-elukan di luar negeri.
panjenengan kok teng negara pundi mawon di napa bandara jenengan ngagem songkok hitam ngeten iki. Oh, sebutane Soekarno. Padahal ora ana hubungane karo Pak Karno. Saking terkenale Pak Karno. Ngono nggih, saking terkenale Pak Karno. Kula pernah ngalami pengalaman songkok hitam ngoten niku. Gara-gara songkok hitam niku saged saged bebas dengan urusan imigrasi. Gara-gara napa? Ketika niku ditanya, "Anta Soekarno?" "Naam, ana Soekarno," gitu ya. "Kamu Soekarno?" "Iya, saya Soekarno." Saya bilang gitu. Akhirnya langsung dituntun terus kemudian ini dzurriyyahnya Soekarno katanya. Ini anak turunnya Soekarno, ini anak turunnya Soekarno. Kula ngalami piyambak. Ngoten nggih. Kula ngalami piyambak. Niku. Saya ketika niku di Saudi. Niku gara-gara napa? Songkok ireng ngeten iki. Songkok sing nasional niku lho nggih. Songkok nasional niku. Katanya napa? Soekarno ngoten. Soekarno. Itu tetapi dalam hal keagamaan Pak Soekarno juga perlu konsultasi dengan para kiai, para ustadz di zaman itu. Nggih. Ketika itu ada Buya Hamka, ada Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, banyak. Nggih. Bahkan Pak Soekarno itu sudah wasiat. Pokoknya aku engko ninggal sing nyolati, sing ngafani, sing ngurusi aku kudu Buya Hamka. Niku kudu Buya Hamka, nek enggak Buya Hamka enggak. Niku Pak Soekarno. Dalam hal napa? Dalam hal keagamaan beliau selalu konsultasi dengan orang yang memang betul-betul paham agama. Nih. Tahun berapa nih? 45 setelah terjadi kemerdekaan. Pemimpin-pemimpin ketika niku masih cekcok antar parlemen dan yang lainnya. Maka kemudian Pak Soekarno matur kepada Mbah Wahab Hasbullah, Kiai Wahab Hasbullah. Mbah Wahab niki negara Indonesia nek ngeten terus ketoke bubar. Enggak sida merdeka niki mengke. Ngeten iki pripun? Akhirnya karena ketika itu di bulan Ramadan, Mbah Wahab Hasbullah mengke Pak anu mawon, nek pun Syawal diurusi. Nek sakniki Ramadan mboten sahur ngoten niku. Mengke nek pun Syawal jenengan undang sedaya tiyang sing kinten-kintene jenengan niku napa? Bercekcok bermasalah niku jenengan undang semuanya ke Istana Negara. Lah acaranya apa? Mbah Wahab Hasbullah ketika itu juga bingung acaranya opo ya? Nek makan bersama mesti kabeh bakal teko. Akhirnya nopo? Acaranya adalah halal bihalal. Mulane nopo mboten enten istilah halal bihalal niku di negara lain selain Indonesia. Akhirnya nopo? Diundang, dibuat surat acarane halal bihalal. Pemimpin-pemimpin sing cekcok niku mikir, iki acara opo iki? Halal bihalal. Ya wis lah budal. Ternyata pas sampai di sana ketemu dengan rival-rival politiknya niku. Loh, musuh-musuhku kok dari kene kabeh iki piye? Akhirnya napa? Diken mangan sedoyo. Kemudian diberi napa? Wawasan oleh Pak Soekarno dalam satu tempat. Akhirnya napa? Ketika niku pun mulai ayem, pun mulai tidak cekcok lagi. Ngoten. Ning napa? Tetap ada konsultasi dengan tokoh agama, ada konsultasi dengan tokoh agama, dan itu banyak ya. Kalau kita sebutkan banyak ya, kita sebutkan satu persatu dalam hal itu banyak sekali. Intinya pun nopo tidak mungkin akan ada pemimpin yang sempurna, tidak mungkin akan ada. Pinter, misalnya pemimpin pinter. Contoh pemimpin sing pinter niku nek sakniki pemimpin Turki, presiden Turki niku pinter luar biasa. Erdogan itu orang jenius, super jenius. Tetapi dalam hal kepemerintahan beliau juga punya orang dekat yang kemudian
dimintai pertimbangan untuk menentukan kebijakan ini dan seterusnya. Niku. Jadi terus selalu akan ada orang yang dimintai pertimbangan dan itu kemudian memutuskan dengan keputusan-keputusan tertentu. Abu Bakar As-Siddiq, kembali ke Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq kemudian setelah Abu Bakar As-Siddiq meneruskan kepemimpinan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hal yang paling terlihat di zamannya Abu Bakar As-Siddiq niku adalah bagaimana Abu Bakar As-Siddiq niku mengkondisikan berbagai macam pendapat atau perselisihan antar suku-suku yang ada di Arab ketika itu, di Jazirah Arab. Niku yang paling terlihat Abu Bakar As-Siddiq niku. Terus karena tiga kelompok ini tadi kemudian merembet ke yang lainnya dan seterusnya, niku Abu Bakar As-Siddiq yang menyelesaikannya sampai akhirnya dilanjutkan dengan kepemimpinan berikutnya, yaitu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niki lebih cenderung ke hal-hal yang kaitannya dengan ibadah-ibadah. Itu Umar bin Khattab. Terkenalnya ngoten. Terus Abu Bakar As-Siddiq niku dengan politik nggih, terkenal dengan politiknya untuk menyatukan antar suku dan yang lainnya. Umar bin Khattab niku kaitannya dengan ibadah-ibadah. Contoh misalnya, Umar bin Khattab adalah orang yang pertama kali ndamel ukuran zakat. Niku Umar bin Khattab. Ukuran zakat niku lho nggih. Ukuran zakat zaman saderenge niku kan ngangge cawukan. Cawukan niku nggih ngeten iki. Dicukuki ngangge tangan ngeten iki. Lah Umar bin Khattab niku terus kemudian mikir, lah nek ngene terus kok nek tangane beda, ukurannya lah ya beda. Maka kemudian ketika niku Umar bin Khattab dengan tangannya beliau sendiri, karena tangannya Umar bin Khattab niku adalah satu-satunya tangan di dunia ini yang ngukur zakate di depan mata Rasulullah nggih namung Umar bin Khattab. Maka kemudian Umar bin Khattab ndek men aku wis tau diukur oleh Rasulullah, wis saiki wae sing dienggo ukuran. Akhirnya dijadikanlah tangannya Umar bin Khattab niki dados ukuran zakat 3 meter itu, kemudian dados ukuran sak zakat. Karena ukuran zakat zamannya Umar bin Khattab niku sudah dibakukan, kemudian ditempatkan di sebuah bumbung ngoten nggih, kaya bumbung kados spring diketok ngoten. Terus niku tinggi ukuran, pokoke zakat niku tigang niku ngoten nggih, tigang bumbung niku ngoten. Akhirnya setelah lambat laun berbagai macam ukuran muncul. Akhirnya ukuran bumbung niku sudah tidak familiar lagi. Ukuran dengan ukuran volume niku sudah tidak familiar lagi. Akhirnya menggunakan berat atau massa, pakai dengan ukuran kilogram. Lah karena awalnya niku ukuran volume berpindah ke ukuran kilogram, akhirnya terjadi perselisihan benten. Mulane teng napa to kala wingi MUI dan Kementerian Agama kok ujug-ujug ndamel ukuran baru. Tidak 2,5 lagi, tapi bukan 2,5 lagi, tetapi 2,7. Jenengan sing pikirane elek mesti oleh akal-akalane MUI, akal-akalane Kemenang iki. Mboten, asline niku sudah berkembang sejak tahun 2019 dulu. Karena ada jenis padi, jenis beras yang
masanya itu berbeda. Dan itu familiar di Indonesia. Beras itu banyak dikonsumsi oleh masyarakat Indonesia, neng ternyata kandungan kadar air di dalam beras itu lebih sedikit. Maka akhirnya nek dikiloni niku luwih kathah. Nek umpami dikiloni dan di volume niku akhirnya luwih kata. Maka kemudian 2019 kan geger niku. Geger enten Covid niku. Lanjut berikutnya baru kemudian ditetapkan niki. Aslinipun ngoten. Nggih, aslinipun ngoten. Karena nopo panjenengan niki mengke jenengan anu mawon lah, ngecek piyambak lah. Jenengan ngasto niki sak gelas ngoten, jenengan mendhet beras. Isine padha niki jenengan peres ngeten sret ngoten niki. Niku jenis satu beras. Terus kemudian jenengan suntak teng timbangan. Berarti sak monten gram jenengan tulis. Jenengan ngambil lagi beras yang lain dengan apa jenis beras yang berbeda. Jenengan ukur sak gelas niki meres sami. Kemudian jenengan suntak teng timbangan, mesti mungkin berarti lah benten. Kenapa? Karena kadar airnya beda. Kemudian zaman dulu teng Indonesia niku nek jenenge panen padi niku nggih dipepe teng latar. Bar dipepe nembe di slepne. Lah sakniki pun boten ngoten, tapi dimasukkan ke alat kayak di oven ngoten, akhirnya kadar airnya berkurang dan kemudian bisa diselep. Niki pun mengke dados berase hasilnya beratnya juga beda. Milone pun nopo kalau ditetapkan 2,5 asline kula matur sing paling selamat niku kalau jenengan ambil di antara 2,8 sampai 3 niku luweh tenang ngoten nggih daripada kurang ngoten nggih 2,8 sampai 3. Kula matur 2,8 sampai 3 niki sejak dulu ngoten nggih. Sejak sebelum ada teknologi ngopen dan seterusnya. Karena apa? Beratnya niku benten. Beratnya beras niku beda. Termasuk air. Nek jenengan teliti asli niku, air niku benten beratnya. Podo-podo sak galone beratnya beda. Nek jenengan kan mungkin mosok iya benten. Sumur siji kali siji niku benten. Sumur Pacitan kali sumur Wonogiri podo-podo sak botol aqua niku berarti benten kacek 1 gram. Kula pun teliti niku. Pacitan Kilen kalih Pacitan Etan ngen kula niku nggih beda. Wonogiri kidul mriki, Wonogiri sini Eromoko Pekaci niku sumure nggih benten kalih sumur Wonogiri sing bagian Selogiri mriko. Ngoten. Niki kula pun nyobi soalnya. Kula kek ada aqua ngoten niku kula isi napa rata persis mboten kula tutup ternyata napa beratnya berbeda. Bahkan panjenengan nek jenengan jeli antarane fit kalih aqua niku berarti benten Bapak Ibu. Nek jenengan mboten percados mungkin jenengan cobi, jenengan tumbas terus jenengan tumpangne teng napa timbangane jenengan. Tapi timbangane sing timbangan gram, sing ngangge baterai niku utawi sing didamel ibu-ibu biasanya ndamel adonan roti ngoten niku kan sak widik ngoten mawon pun berubah ngoten nggih. Ampun timbangan manual sing ngangge ngeten-ngeten ngoten niku mboten anu nggih. Gram sekian gram mboten konangan ngoten nggih. Tapi nek niku konangan ngoten. Itu Umar bin Khattab. Kemudian ibadah lagi Umar bin Khattab niku kaitannya dengan salat qiyamul lail. Niku nggih gara-gara Umar bin Khattab. Enten traweh. Nggih, enten traweh niku kan gara-gara Umar bin Khattab. Ngoten. Terus kemudian enten ngeten iki.
Niki enten niki niku nggih gara-gara Umar bin Khattab. Ide pertamanya adalah Umar bin Khattab, tapi terrealisasi sampai akhirnya muncul tertulis ngeten niki zamannya Utsman bin Affan. Terus napa nek Umar bin Khattab niku orientasinya adalah napa nggih kaitannya dengan ibadah-ibadah, dan itu sampai kita nikmati hari ini ngoten nggih. Kados panjenengan tarawih niku kan nggih gara-gara Umar bin Khattab. Bengi ndelok ning masjid Ramadan kok sepi ngene. Ora kaya zaman Rasulullah ngamuk-ngamuk. Karena Umar bin Khattab kan tiyangnya memang seneng ngamuk ngoten nggih. Didik-didik ngamuk. Tapi ngamuknya bener ngoten nggih. Nek wak dhewe kan ngamuknya kadang ngamuk emosi ngoten nggih. Akhirnya nopo menghunus pedang. Umar bin Khattab niku memang ngoten, titik-titik pokoknya ngunus pedang. Umar bin Khattab kemudian napa niku ngundangi tiang-tiang. Ayo nang masjid. Tanya, ngopo? Wis pokoke nang masjid. Karena niku Amirul Mukminin, pemimpin kan nggih mboten wonten. Lha ngopo ngono ngene kan? Mboten wonten. Akhirnya berangkat ke masjid. Sampai di masjid bingung, iki ngopo ngono iki ngopo. Akhirnya Umar bin Khattab ngundang namanya pun Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab didhawuhi untuk ngimami. Ubay wis ndang salat 2 rakaat. Salat napa? Ora wani badhe matur salat napa wis pokoke budal ngoten. Salat. Akhirnya setelah selesai mulai lagi dapat 4 rakaat, bingung Ubay bin Ka'ab. Iki dilanjut apa ora? Iki jumlahe piro? Ngoten. Niku kan bingung. Akhirnya napa? Setelah 4 rakaat mereka santai, duduk santai. Karena siangnya tadi puasa, kan enten nggih wong jenenge santai kan enten sing golek banyu, mangan kurma, ngoten niku. Akhirnya napa? Umar bin Khattab datang, ya salat. Salat meneh ngoten nggih. Niku awalnya ngoten niku. Akhirnya setelah itu kemudian Umar bin Khattab tanya kepada orang-orang itu, gimana salatnya? Gimana? Semuanya bilang natarawahna bihadhihi shalah. Kami PW banget Umar. PW ini posisi wena. Kita santai Umar dengan sholat ini. Maka kemudian sholat itu disebut dengan sholat tarawih. Aslinya tarawih buatan traweh. Traweh itu kan yang mriki mawon traweh ngoten nggih. Tarawih niku artinya menapa? Santai. Milanipun nek salat tarawih ampun boten santai. Salat tarawih niku kudune santai. Karena napa jenenge salat santai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Niku lak boten santai. Nah, niku kudune malah niku lho nggih. Nek kula angsal matur ngoten nggih. Asline nek badhe tergesa-gesa niku malah luweh oleh salat fardu timbang salat tarawih. Tapi ki ampun terus kemudian engko salat fardu tergesa-gesa nggih boten. Niki nek umpama ngoten nggih. Nek umpama dibanding ning ngoten. Kenapa? Karena salat fardu niku kewajiban. Wong niku nek nglakoni kewajiban kan abot ngoten nggih. Lah salat wajib kok sawi. Nggih, nek suwi niku jenengan salat sunah niku lho, lha engko sampe gedengkule kedel ngono nggih monggo ngoten nggih, monggo. Karena napa? Nah, apalagi kok itu salat tarawih. Tarawih niku tarawah ya tarawahu. Alat sing digunakan untuk membuat tarawih niku artinya napa? Jenenge mirwahah. Mirwahah niku kipas angin niku jenenge mirwahah. Karena dengan kipas angin kita jadi santai. Ngoten lho. Mirwahatun. Jenengan cobi mangke jenengan padosi teng Google Translate. Kipas angin ngoten lho. Mentune mengerak mirwahatun. Mirwahatun niku artinya napa? Alat pembuat santai. Karena napa? Niku wau. Ngoten nggih. Jelas nggih? Atau mungkin di kamus nggih. Di kamus menapa kipas angin niku artinya napa? Bahasa Arabnya adalah mirwahatun.
alat pembuat santai. Sholat sing dibuat santai seperti itu namanya sholat tarawih. Ya, sholat tarawih. Lah adapun jumlahnya sekian dan seterusnya, niku juga sudah ada riwayat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan juga riwayat dari Umar bin Khattab. Kadang Umar bin Khattab niku nek merintah Ubay bin Ka'ab niku 20, kadang 30, kadang swidak. Niku nek diimami Umar bin Khattab dhewe. Nek diimami Umar bin Khattab kan pengendalinya di Umar bin Khattab. Pokoknya ngadeg kan nggih melu ngadeg. Ngoten nggih. Pokoke ngadeg nggih melu ngadeg. Wong pernah swidak barang. Swidak rakaat ngoten nggih. Teng Wonogiri kan mboten enten to, salat tarawih swidak rakaat ngoten mboten enten to. Mesti bubar. Wong 11 mawon digoleki sing cepet. Wis 11 digoleki sing cepet. Ya, enek jaburane lah pun to. Nggih. Niku. Wong kula niku pernah kok direkuesi salat tarawih niku direkuesi. Pak mungkin ampun langkung 3 menit nggih. Kula langsung getem-getem niku. Titenono pokoke masjid iki bakalan tak imami meneh. Niki kula di jadwal alhamdulillah sedaya bentrok kalih masjid lintune. Dados kula enten alasan, kula mboten saged Pak niki pun teng masjid ngeten ngoten. Kula badhe langsung tolak. Mboten sah kula mboten teng masjid jenengan ngoten nggih mboten penak ngoten. Tapi niku wau mengke ngapunten nggih ampun langkung 3 menit. Astagfirullah. Kula mbek salat niku istighfar lho. Astagfirullah iki piye? Lek arep ngakali gen ora luweh niku mungkin akhirnya napa HP niku kula on-ne ngoten nggih. Dan kula alhamdulillah namung ngimami sepindah nang mriku niku. Bare pun mboten. Pun megah kula nggih niku. Karena napa? Bagaimanapun juga nek diatur ngoten niku nggih mboten penak. Lah mosok arep dimeniti 30 dibagi sekian berarti sak menit sekian. Lah repot banget ngoten nggih, repot banget. Makane napa jenenge salat tarawih nggih salat ingkang santai. Insyaallah napa kisahnya Umar bin Khattab, Utsman bin Affan dan Ali bin Abi Thalib akan kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Mugi-mugi punapa ingkang sampun kita bahas, ingkang sampun kita mangertosi dados ilmu ingkang bermanfaat dumateng kita sedaya, ilmu ingkang dipun ridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.